Alhamdulillahil wahidil ahadil samadil karim. Segala puji syukur kita panjatkan kepada Allah Ta'ala yang Maha Esa, tumpuan segala hajat kita, yang Maha Pemberi dan Maha Dermawan. Al-ilahil haqqil malikil azim. Allah Tuhan kita, Raja di atas semua raja yang Maha Agung. Rabbis samawati wal ardi wa ma fihima wa ma bainahuma wa huwal aliyyul azim. Tuhan pemilik langit dan bumi dan segala apa yang ada di antara langit dan bumi, dan Allah Maha Tinggi serta Maha Agung. Tafarrada fi jalalihi wa kibriyaihi. Allah Maha Esa di dalam keagungannya. فلم يكن للملائكة ولا لأنبيائه ولا لرسله ولا لأصفيائه إلا الاعتراف بالعجز عن الإحاطة باسم من أسمائه. Dan tidak ada lain dan tidak ada bukan bagi mereka, para nabi-nabinya, para rasulnya, para wali-walinya, dan para malaikat-malaikat Allah, melainkan semuanya mengakui bahwasanya mereka betapa lemahnya untuk meliput rahasia yang terkandung di dalam satu namanya Allah Ta'ala, atau untuk menguasai keseluruhan salah satu dari sifat-sifatnya Allah Ta'ala. Maka bagaimana hanya untuk mengenal zatnya Allah yang Maha Agung. Wa qala sayyiduhum wa a'rafuhum subhanaka la uhsi thana'an 'alaik anta kama athnayta 'ala nafsik. Berkata pimpinan dari mereka semuanya, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Maha suci Engkau ya Allah, kami tidak sanggup memuji kepadamu melainkan sebagaimana Engkau memuji dirimu sendiri. وقال صاحبه الصديق الخليفة أبو بكر رضي الله عنه لا يعرف الله إلا الله. Dan berkata sahabat beliau Sayyidina Siddiq Abu Bakar, beliau mengatakan tidak ada yang mengenal Allah kecuali hanya Allah. فسبحان من لم يجعل السبيل إلى معرفته إلا الاعتراف بالعجز عن معرفته. Maha suci Allah yang tidak menjadikan jalan bagi seseorang untuk mengenal Allah kecuali dengan orang tersebut merasa lemah dan merasakan ketidakmampuannya untuk mengenal Allah. Wa ala qadami at-taqdisi wa at-tanzihi lil ilahil haqq qamu fanazzahahum amma siwa. Dan atas dasar pensucian dan tasbih kepada Allah Ta'ala, Allah sucikan mereka hingga dekat kepada Allah. وجعلهم له سبحانه وحده وكان لهم بما هو أهله. Dan Allah Ta'ala menciptakan mereka, para kekasih-kekasihnya diciptakan murni untuk Allah, dan Allah pun menjadi untuk mereka dan selalu ففاضت فائضات وجوده من غير حد. Dan Allah Ta'ala limpahkan kepada mereka limpahan anugerahnya tanpa batas. ونازلتهم عطاياه التي لا تعد. Dan Allah Ta'ala berikan kepadanya pemberian-pemberiannya yang tidak bisa dilukiskan. فلهم في كل نفس عطاء نفيس. Dan bagi orang-orang istimewa tersebut setiap nafas mereka adalah anugerah besar dari Allah. وفي كل لمحة مؤانسة من خير أنيس. Dan setiap kedipan mata mereka selalu mereka mendapatkan pembaharuan nikmat dan pendekatan dari Allah Ta'ala. عظمت أياديه حتى عجز عن إحصائها أهل السماوات والأرض. Betapa besar anugerah dan pemberian Allah hingga penghuni langit dan bumi tidak dapat menghitung anugerah tersebut. وخاطبهم بقوله تعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Dan Allah Ta'ala memanggil segenap makhluk-makhluk tersebut, jikalau kalian ingin menghitung, mengira-ngira satu nikmat Allah, kalian tidak akan dapat menghitung. وهو إنعامه مستمر. Dan inilah dan senantiasa anugerah Allah, nikmat Allah berlangsung terus-menerus. وفيض فضله وعطائه منهمر. Dan anugerah curahan nikmat dan pemberian Allah selalu mengucur dengan deras. حتى من أسرار ذلك الجود اجتمعنا في هذا المجمع المنور. Sehingga dari asrar, dari sir anugerah tersebut kita dapat berkumpul di perkumpulan ini. نتطيب ونتطهر. Sehingga dengan perkumpulan ini kita mendapatkan kebersihan dan pensucian. ونتذكر ونتبصر. Dan kita saling mengingat dan membuka mata hati kita. ونتعلم ونتنور. Dan mengambil ilmu dan mengambil secercah cahaya. وتتصل القلوب ببعضها في كريم محضر. Sehingga hati satu sama lain saling terhubung dan terkoneksi di dalam perkumpulan yang mulia. يتصل حاضره بما وبمن مضى وغبر.
Dan sehingga yang ada di zaman sekarang dengan berkat majlis ini kembali terhubung dengan para pendahulunya yang telah wafat. حتى تتصل أسرار اسم الأول بالآخر. Sehingga terhubung nama Allah yang maha awal dan nama Allah yang maha ومنن akhir. الباطن بالظاهر. Dan anugerah Allah yang batin dan yang zahir. هو الأول والآخر والظاهر والباطن. Dan Allah lah yang maha awal dan maha akhir dan zahir dan batin. وهو بكل شيء عليم. Dan Allah maha mengetahui segala sesuatu. فما من خير ظاهر إلا من خيره. Tidak ada satu kebaikan pun yang nampak melainkan semua dari Allah. ولا باطن إلا من خيره. Dan tidak ada sesuatu kebaikan yang tidak nampak melainkan dari Allah. وما من خير ظاهر إلا من عطائه وإظهاره. Dan tidak ada orang baik yang nampak di mata kita melainkan semuanya adalah pemberian dari Allah Ta'ala yang ingin memunculkan. ولا من خير باطن إلا من جوده سبحانه وتعالى وإستاره. Dan juga tidak ada orang baik yang tidak dikenal, yang tertutup, melainkan itu pun juga anugerah Allah dan Allah Ta'ala yang menjaganya tetap tertutup. ولا معنى لأولية شيء إلا وهو ربه. Dan tidak ada makna daripada keawal mulaan sesuatu melainkan Allah Ta'ala adalah penciptanya. ولا لآخرية شيء إلا وهو مولاه. Dan tidak ada sesuatu yang paling akhir melainkan Allah pemiliknya juga. فكل ما يطلق في عالم الخلق عليه أنه ظاهر أو باطن أو أول أو آخر فهي مجازات. Dan segala semua istilah yang menurut istilah manusia diistilahkan sesuatu yang nyata, yang tidak nampak, ataupun yang awal ataupun yang akhir, itu semuanya hanya sekedar majas saja. ولكن الحقيقة أن إلهنا هو الأول والآخر والظاهر والباطن. Namun pada hakikatnya Tuhan kita lah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha zahir, maha batin, maha awal dan maha akhir. وكل هذه المجازات في العالم الخلقي أولاها بهذا الاسم محمد. Dan semua daripada majaz ini, pinjaman ini, istilah-istilah yang dipinjam ini pada makhluk ini, yang paling mulia di antara mereka Nabi besar Muhammad. فإن قيل على شيء الأول فهو الأول في الخلق والأول في الرسالة والأول في التجلي والأول في التفضيل والأول في السبق والأول في كل مقام كريم. Kalau berbicara tentang nama awal, maka beliaulah Nabi Muhammad yang paling awal, yang paling permulaan di dalam kerusulan beliau, di dalam anugerah Allah, di dalam membalap semua para nabi-nabi yang lain. Beliau pun adalah yang paling awal di dalam pencapaiannya, dalam pendekatan kepada Allah. وإن قيل الآخر فالآخر في الأشياء أعلاها شان النبوة والرسالة وهو الآخر. Dan apabila berbicara tentang yang paling akhir, maka akhir dari segala sesuatu yang paling mulia, yakni kenabian dan kerasulan, adalah Nabi Muhammad. وإن كانت نهاية كل شيء هي آخره فنهايات جميع المنتهين إلى أي فضل هذا فوقهم فهو الآخر. Apabila puncak dari segala sesuatu adalah akhirnya, yakni puncaknya, maka Nabi Muhammad SAW adalah puncak dari segala sesuatu tersebut, yang pencapaian untuk mendekat kepada Allah. المعاني في الباطن والظاهر. Dan begitu juga makna-makna yang terkandung di dalam batin dan zahir. فقد سعدتم بنبيكم هذا. Sungguh kalian telah mendapat keberuntungan berkat Nabi kalian ini. وفزتم برسولكم هذا. Dan kalian meraih keberuntungan dengan Rasulullah. ونعم الوسيلة هو لكم. Dan beliaulah Nabi Muhammad sebaik-baiknya wasilah perantara untuk kita. أكرم بها من واسطة إلى ربكم. Sebaik-baiknya perantara untuk kita berdoa kepada Allah Ta'ala. واسمع قوله الكريم. Dengarlah ucapan Allah. أنا أول شافع وأول مشفع. Ucapan Rasulullah yang mengatakan, aku adalah manusia pertama yang memberikan syafaat dan mendapatkan izin syafaat. فلا يشفع شافع إلا بعد أن يفتح الله باب الشفاعة بمحمد. Dan tidak ada izin untuk siapapun memberikan syafaat melainkan setelah dimulai dengan syafaatnya Nabi terlebih dahulu. فصارت شفاعات الأنبياء كلها في الحقيقة شفاعته. Sehingga syafaat nabi-nabi yang lain semuanya itu pada hakikatnya syafaat Nabi Muhammad. وشفاعة العلماء شفاعته. Dan syafaat para ulama sebenarnya syafaatnya Rasulullah. وشفاعة الشهداء شفاعته. Dan syafaat pada syuhada pada hakikatnya syafaat Nabi Muhammad. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن.
hari di mana ruh dan malaikat-malaikat mereka berdiri tidak berbicara satu patah kata pun juga kecuali yang diizinkan oleh Rahman. ولمن يأذن الرحمن Rahman memberikan izin bicara kepada siapa? ومن يقدر أن يتكلم قبل هذا الإنسان Dan siapa gerangan yang mampu berbicara sebelum insan yang mulia ini? لا يقول أنا لها غيره Tidak ada yang mengatakan saya orangnya kecuali Nabi Muhammad. لا ملك ولا نبي Tidak ada malaikat ataupun nabi yang sanggup ولا صديق ولا شهيد ولا ولي dan tidak ada orang para kaum siddiqin, para wali ataupun para syuhada. فهو لها. Maka Nabi Muhammad lah yang pertama berusaha. صلوات ربي وسلامه عليه. Salawat dan salam dari Allah tercurah selalu وإذا atas كان kita. في الهول الأعظم يكرمه الله تعالى بقبول الشفاعة فنحن في مجمعنا بما فينا وشأن الأمة في حاضرنا وما يأتي إلى آخر الزمان نتوجه به إلى الرحمن. Apabila di hari yang paling agung, yang paling menakutkan Allah menerima syafaatnya Nabi Muhammad, maka kita di hari ini, di majlis ini, di saat ini, kita pun juga bertawassul memohon syafaatnya Nabi Muhammad SAW hingga Allah memuliakan kita seluruhnya. أسعد به الرعيل الأول. Allah telah memberikan keberuntungan kepada generasi pertama dari umat ini dengan Rasulullah. فتولعت قلوبهم بمحبته. Sehingga hati mereka, sanubari mereka tergila-gila dan terobsesi dengan Rasulullah. وامتلأت بتعظيمه. Dan dipenuhi dengan pengagungan kepada Rasulullah. وأحسنوا الاقتداء به. Dan mereka meneladani Nabi Muhammad dengan sebaik-baiknya peneladanan. ولاذوا به في جميع حوائجهم. Dan di dalam segala hajat problem mereka, mereka merujuk kepada Nabi. كلما نزلت بهم نازلة Setiap terjadi suatu kejadian أو أرادوا عطايا كاملة atau menginginkan sebuah anugerah yang في sempurna أمر الظاهر والباطن di dalam perkara zahir dan batin, وفيهم من قال له أسألك مرافقتك يوم القيامة. di antara para sahabat tersebut yang berkata kepada Rasulullah, aku meminta kepadamu dapat mendampingi engkau di hari kiamat. وقال أسألك مرافقتك في الجنة. Dan dia berkata, aku meminta kepadamu untuk mendampingi engkau di hari أشار surga. إلى رابطة القلب والروح بمعناه. Dan orang ini memahami tentang jalinan ruh dan hati dengan segala makna yang وقال terkandung dalamnya. أعني على نفسك بكثرة السجود. Dan Rasulullah menjawab, bantulah aku terhadap dirimu dengan engkau banyak bersujud. والمعنى اشرب من كاسي Artinya maknanya, minumlah dari minumanku واسبح في بحري dan berenanglah di lautanku وخذ من ماي dan ambil dari air yang ada di dalamnya. واتصل بمعناي Dan juga bersambunglah, terkoneksilah dengan makna yang terkandung dalamnya. كما تحقق بالسجود للواحد المعبود إنس ولا جن ولا شجر ولا حجر لا نبات ولا جماد كما تحقق بحقيقة السجود صاحب المقام المحمود. Dan tidak ada satu makhluk pun yang meraih hakikat sujud, baik dia manusia atau jin atau malaikat atau makhluk apapun di muka bumi ini, mereka tidak mencapai hakikat sujud seperti pencapaian yang diraih oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولله يسجد من في السماوات والأرض Dan segala sesuatu yang ada di langit dan bumi semuanya bersujud untuk Allah, طوعا وكرها mau tidak mau. وظلالهم أيضا ساجدة. Dan bahkan bayangan mereka pun turut bersujud. لكن كلهم في السجود وحقيقته مامون. Akan tetapi mereka semuanya di dalam hakikat sujud mereka bermakmum. الإمام واحد. Imamnya satu. الإمام واحد. Imamnya satu. إمام واحد. Imamnya satu. اسمه محمد. Namanya Muhammad. على العرش مكتوب اسمه. Di arsy-Nya Allah tertulis nama Muhammad. كيف ما ينكتب في قلبي؟ Kenapa nama tersebut tidak tertulis di dalam batin dan sanubari kita? ربي كتبه على عرشه. Allah menulis nama itu di arsy-Nya. كيف ما أكتبه في قلبي؟ Mengapa aku tidak menulisnya di dalam hatiku? أمحو الكتابات لغير اسمه. Hapus tulisan-tulisan selain nama Muhammad dari hatimu. وضع اسمه مع اسم الله كما وضعه الله. Dan letakkan nama Muhammad bersama nama Allah sebagaimana Allah Ta'ala letakkan nama Muhammad di samping nama Allah di sana. فعش بمعنى لا إله إلا الله محمد رسول الله.
dan hiduplah dan nikmatilah makna hakikat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. wahya ala haqiqat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dan hiduplah di dalam hakikat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. wa mut ala la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dan matilah di dalam hakikat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. wa fi muddat hayatik ila al-maut fakkir ala haqiqat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dan di dalam sisa umurmu, di dalam kehidupanmu ini, fikirkanlah untuk menjalankan konsep la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dengan hakikatnya. agim afkarak ala mizaniha. Jalankan pemikiranmu, persepsimu sesuai dengan tolak ukur la ilaha illallah Muhammad agim Rasulullah. niyatik ala asasiha. Dan jalankan niatmu atas pondasinya. ib'ad amma yukhalifuha. Menjauhlah dari segala hal yang bertentangan dengannya. اطلب التحقق بها. Dan carilah hakikatnya. وإن تحققت بها في مقام فبعده مقامات كثيرة. Apabila engkau telah mencapai hakikat di dalamnya dalam satu magam, di belakangnya masih banyak magam-magam lainnya. ونسأل ربنا بخير الخليقة. Dan kami meminta kepada Allah Ta'ala dengan berkat Nabi Muhammad sebaik-baik makhluk. من أدرك من أهل مجمعنا شيئا من حقيقتها فبارك له في ذلك وزده وقوه. Ya Allah, barang siapa di majelis kita ini ada yang mencapai sedikit dari hakikatnya, berkatilah dan tumbuhkanlah dan kembangkanlah hakikat itu pada dirinya. ومن كان في ماضي عمره لم يدرك حقيقة. Barang siapa yang di umurnya yang lalu dia belum mencapai hakikatnya ولم يذوقها. dan belum mencicipinya ولم يتحقق بها. dan belum mencapai hakikatnya ولم يتصف بوصفها. dan belum mencapai sifat ولم dan يشرب من perangainya كاسها. dan belum meminum dari cangkirnya ولم يذوق لذتها. dan belum merasakan kelezatannya. فمن عليه الآن. Dan anugerahkanlah itu semua kepadanya sekarang. فمن عليه الآن. Anugerahkanlah kepadanya sekarang, ya فمن Allah. عليه الآن. Anugerahkanlah kepadanya sekarang, يا كريم يا رحمن. ya Allah yang maha dermawan, yang يا penyayang. وهاب يا منان. Wahai yang maha pemberi anugerah, يا قديم الإحسان. yang kebaikannya maha terdahulu. هذا الكاس الأصفى فلا تحرمنا السقيا. Ya Allah, minuman yang murni ini jangan kau haramkan untuk engkau berikan kepada kami. وربنا في مرابيها. Dan angkatlah kami di dalam tingkatan dan peringkatnya. واسقنا من سواقيها. Minumkanlah kami dari واجعلنا عندك في خواص أهليها. Bukanlah kami di sisimu sebagai orang-orang yang VIP yang terkhususkan dengannya. وهي كلمة لو وضعت السماوات السبع والأرض السبع في كفة وهي في كفة لرجحت بهن. Dan itu adalah kalimat yang seandainya dia diletakkan di satu sisi timbangan, di sisi lainnya diletakkan langit dan bumi, niscaya kalimat ini lebih berat daripada itu semua langit dan bumi. فيا ربنا شرفنا بتاجها. Ya Allah, Tuhan kami, muliakan kami dengan mahkota tersebut. ومن ألبسه الله هذا التاج سلم من الإعوجاج. Barang siapa yang Allah Ta'ala muliakan ia dengan mahkota kemuliaan ini, maka dia selamat dari penyimpangan. واستقام على أقوم منهاج. Dan dia lalui hidupnya di dalam istiqamah sesuai dengan ajaran Nabi. مستضيئا بنور هذا السراج. Dan selalu tercerahkan dengan pancaran Nabi Muhammad. وحشر يوم القيامة في سرور وابتهاج. Dan esok di hari kiamat dikumpulkan dalam kegembiraan. وقد قال نبينا ليس على أهل لا إله إلا الله في قبورهم وحشة ولا ندامة. Rasulullah bersabda, tidak ada bagi para orang-orang ahli la ilaha illallah, tidak ada kesedihan dan tidak ada kemurungan baginya esok di hari kiamat, dan tidak ada kesendirian. ومن أشد المواقف التي يستوحش فيها كل واصل إليها لا مجرد سجن في الدنيا ولا مغارة من المغارات ولا وقت خوف عند إعلان الطوارئ في طائرة ولا إعلان الطوارئ في الحرب، لكن ساعة الوضع في القبر أشد الساعات، أشد المواطن يحصل فيها الوحشة. أهل هذا النور لا وحشة عليهم. Dan saat yang paling dahsyat di dalamnya terjadi kegalauan, di dalamnya terjadi rasa kesepian, di dalamnya terjadi rasa ketakutan, bukan di tempat-tempat terpencil ataupun ketika di atas pesawat kita diumumkan tanda bahaya, bukan di situ, tetapi tempat yang paling dahsyat kegalauan dan ketakutannya adalah di dalam kuburan. فاضت روح الإمام محمد بن عمر أبي مريم عليه رحمة الله. Ketika wafat Al-Imam Muhammad bin Umar Abi Murayyim,
كان يقول عنه سيدنا السقاف لو وضعت أعماله على جبل لدكته. Al-Imam As-Saggaf beliau mengatakan seandainya amalan-amalan Al-Imam Muhammad Abi Murayyim ini diletakkan di atas gunung, niscaya gunung itu akan luluh lantak saking beratnya amalan. فلما توفي أشرق نور وجهه فغطى نور السراج. Ketika beliau meninggal dunia, maka terpancar cahaya dari wajahnya hingga lebih terang daripada cahaya lampu. وسمعوا صوتا لا يرون شخصا يقرأ يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. Dan orang-orang yang hadir jenazahnya mendengar suara tanpa ada jasad yang mengucapkan kalimat firman Allah Ta'ala yang berbunyi yubashirhum rabbuhum, Allah memberikan kabar gembira kepada mereka dengan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan surga dari Allah. وخرج يلحده في قبره الإمام محمد بن حسن جمل الليل. Dan salah seorang ikut turun ketika ke liang lahatnya Al-Imam Muhammad bin Hasan Jamalul Lail waktu wafat. فلما وضع خده على الأرض خاطبه وهو ميت يقول له ساعة العون يا أبا حسن أي ساعة الخير الكثير. Maka ketika diletakkan jenazahnya di dalam liang lahat tersebut, maka tiba-tiba jenazah tersebut berkata kepada dia, ini adalah saatnya aku meraih anugerah banyak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia sudah meninggal tetapi berbicara kepada sahabatnya yang melahatkan dia. ومن كان قبره روضة من رياض الجنة كيف لا يكون ساعة وضع ساعة العون. Barang siapa yang kuburannya taman di antara taman-taman surga, maka bagaimana tidak terjadi ketika dia dibaringkan di liang lahatnya menjadi saat kebaikan dan curahan rahmat. لكن كيف حالة من أوصل إلى قبر وهو حفرة من حفر النار. Namun bagaimana keadaan orang yang dimasukkan ke dalam lubang kuburnya sedangkan lubang kubur itu liang di antara liang-liang neraka. هل يخلصه رصيد له في شيء من البنوك؟ Apakah uang yang dia miliki, yang dia simpan di bank bisa menyelamatkan dia daripada lubang neraka itu? ربما لم يستامن على هذا البنك فحوله إلى الآخر. Sehingga dia mungkin tidak merasa aman di bank tersebut, dia cari ke bank yang lain. بعض الذين اعتمدوا على بنوك في الخارج جاءت حكوماتهم لها فأوقفتها عليهم. Dan di antara mereka yang menyimpan uangnya di bank luar negeri itu tiba-tiba diintervensi dari pemerintahannya sehingga dia tidak bisa mengakses uangnya. ولو كانوا وضعوا في خزانة القرب من الله شيء لنفعهم. Seandainya uang itu disimpan di simpanannya Allah, di tabungannya Allah, niscaya akan memberikan manfaat padanya. ونتوجه إلى الرحمن. Kita berdoa kepada Allah yang Maha Penyayang قبر كل منا يجعله روضة من رياض الجنة. agar Allah Ta'ala jadikan setiap kuburan dari tiap orang di antara kita dijadikan taman-taman surga. نحن ندعوه ونرجوه. Kami semua berdoa dan berharap dan mengemis kepada Allah. وحاشاه أن يخيبنا. Dan Allah tidak mungkin mengecewakan kita. حاشا إلهي يخيبنا. Tidak mungkin Tuhanku mengecewakan kita. وله مواهب علينا جام. Sedangkan anugerahnya kepada kita sangat banyak. عسى بفضله يعاملنا. Mudah-mudahan dengan anugerah Allah perlakukan kita dengan anugerah من العطب والغضب نسلم. sehingga kita selamat dari hukuman dan murka. من العطب والغضب نسلم. Selamat dari hukuman dan من murkanya. العطب والغضب نسلم. Selamat dari siksa dan murkanya. في جنة الخلد يدخلنا. Allah masukkan kita ke dalam surga yang جنة abadi. الخلد يدخلنا. Allah masukkan kita ke surga yang abadi. يدخلنا. Allah masukkan kita ke surga yang abadi. مع النبي. Bersama Nabi Muhammad. Bersama Nabi. Bersama Nabi. Bersama Nabi. Bersama Nabi. مع النبي. مع النبي. مع النبي. مع النبي. مع النبي المصطفى الأكرم. Bersama Nabi Muhammad, manusia pilihan yang paling mulia. مع النبي المصطفى الأكرم. Bersama Nabi, manusia yang termulia. وعاقبتنا تقع حسنا. Dan akhir hayat kita menjadi yang في terbaik حين ما عمرنا يختم. ketika ditutup usia. وعاقبتنا تقع حسنا. Pada akhir kita في mendapatkan حين ما عمرنا يختم. wafat. يا إلهنا Wahai Tuhan kami, دعاك بمثل هذا الدعاء kami memanggil Engkau dengan doa ini في مجالس مباركة. di dalam majelis yang berkah. من مضى قبلنا Para pendahulu kami فأجبتهم dan Engkau mengabulkan ونالوا doa أعظم السعادة. mereka meraih keberkahan ونحن terbesar. ندعوك كما دعوا Inilah kami ونرجوك كما رجوا. berharap
kepadamu sebagaimana mereka berharap. وحاشاك أن تسعدهم وتشقينا. Tidak mungkin engkau memberuntungkan mereka dan mencelakakan kami. وتقبلهم وتردنا. Dan lantas engkau menerima doa mereka dan menolak doa kami. فبجودك عليهم ألحق الآخرة منا بالأول. Dengan berkat anugerahmu kepada para pendahulu kami, maka generasi terakhir ini ikutkan dan gabung bersama orang-orang mulia dari خلونا بسلفنا. dan kumpulkanlah kami bersama para salaf kami. وادخل الكل في زمرة سيد الكل. Dan masukkanlah kami di dalam barisan pemimpin yang paling agung Nabi Muhammad. وأهلينا كلهم. Bersama keluarga kami semua, أولادنا كلهم. anak-anak kami semua, قراباتنا كلهم. kerabat kami semua, أصحابنا كلهم. sahabat kami semua. وأمثال هذا المجلس لصلة الرحم الذي ذكره أخونا ومن فيه. Dan isu seperti majelis silaturahim yang berada di tempat ini dan para saudara-saudara kami, gabungkanlah kami semua. وكل القلوب المؤمنة التي رغبت في مرافقة أهل قربك. Dan setiap hati-hati yang beriman yang menginginkan pendekatan kepada engkau, اجمعنا وإياهم أجمعين. kumpulkanlah kami bersama-sama mereka semua. يا جامع الناس اليوم لا ريب فيه. Ya Allah yang mengumpulkan manusia di hari yang datangnya tanpa keraguan. في زمرة حبيبه. Dikumpulkan kami di dalam barisan Nabi Muhammad, سيد أهل قربه. pemimpin dari orang-orang yang dekat, إمام أهل السجود. dan imam dari semua orang yang mengenal sujud, صاحب المقام المحمود. yang memiliki Maqamil Mahmud, محمد Nabi Muhammad أحمد Ahmad المصطفى Al-Mustafa, المجتبى yang dipilih oleh Allah, الأول yang manusia الآخر yang menjadi الظاهر yang suci, الباطن yang batin, الرؤوف yang memiliki kasih sayang, الرحيم yang memiliki أول syafa'at, شافع pemberi syafaat pertama, أول مشفع yang pertama mendapatkan izin memberi syafaat, أكرم الخلق عليه. manusia yang paling mulia di sisimu. ولقد قال لنا Beliau telah berkata kepada kami, وأنا أكرم الأولين والآخرين على الله يوم القيامة ولا فخر. aku adalah manusia pertama dan yang paling akhir, yang paling mulia di sisi Allah, dan tidak ada kebanggaan yang seperti kebanggaan. فيا ربنا الأكرم Wahai Tuhan kami yang maha dermawan, صل على عبدك الأكرم limpahkan salawatmu kepada nabimu yang termulia, وجد علينا وتكرم dan anugerahkan kepada kami بواسع الجود والكرم dengan anugerah yang luas darimu, حتى تجمعنا به في دار الكرامة hingga engkau kumpulkan kami bersama Nabi Muhammad di tempat yang mulia, فنفوز hingga kami meraih keberuntungan di dalamnya, فوز الحقيقة keberuntungan yang hakiki, الفوز الأبدي. keberuntungan yang abadi. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Barang siapa yang dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam surga, maka dia telah beruntung. أسجعلك في الفائزين. Semoga Allah menjadikan engkau bersama orang yang beruntung. يا سامع كلامنا. Wahai orang yang mendengar ucapan kami, يا حاضر محضرنا. yang hadir di majelis ini, أسجعلك من الفائزين. semoga Allah menjadikan engkau orang yang beruntung. اكتب لنا ولهم الفوز. Ya Allah, tulislah untuk kami dan mereka keberuntungan, فوز الحقيقة. keberuntungan yang hakiki, فوز الخلود والأبد. keberuntungan yang abadi, يا واحد يا أحد. yang maha esa, يا yang maha فرد يا satu, صمد. yang segala tumpuan, segala harapan kami. ومن حضر معنا أو يسمعنا أو سيسمعنا ولم يكن قبل في ديوان أهل الفوز فانقله من ديوان أهل الشقاوة إلى أهل الفوز. Ya Allah, yang hadir bersama kami, yang mendengar suara kami, ataupun yang kelak akan mendengar suara kami ini, dan sebelumnya orang tersebut belum berada di barisan orang-orang yang beruntung, evakuasilah orang tersebut dari kerugian dan kehancuran, dan masukkanlah ke dalam keberuntungan. واجعله حبل مدد من خزائن رحمتك. Dan jadikanlah ini sebagai anugerah besar dari limpahan rahmatmu dan gudang rahmat. لا يصل إلى أحد إلا أسعدته ففاز. Yang mana anugerah rahmat ini tidak sampai kepada salah satu hati manusia pun, melainkan langsung menjadi beruntung. ولكريم المرافقة حاز. Dan meraih pendampingan kepada Nabi Muhammad, فيدخل في من يمر على الصراط وله يجوز. dan masuk kepada orang-orang yang ketika melewati jembatan sirat yang membentang di atas neraka, dia selamat dan lolos إلى أعلى الخير الذي له يحوز. mencapai derajat yang paling tinggi dari kebaikan.
فإنك جمعتنا بفضلك Sesungguhnya engkau kumpulkan kami ini adalah dengan anugerahmu, وأحضرتنا بطولك dan engkau hadirkan kami dengan pemberianmu. ونحن نعلم أنه لا يعوب عن رحمتك إلا الذنوب. Dan kami menyadari tidak ada yang menghambat kami dari rahmat-Mu melainkan dosa-dosa kami sendiri. ولا يقطع عن جودك إلا السيئات. Dan tidak ada yang memutus kami dari anugerah-Mu melainkan kesalahan dan kejahatan kami. ونعلم خطرها Dan kami tahu bahayanya, وشرها وضررها. dan kami mengetahui apa akibatnya. لكن مع علمنا هذا علمنا أن لنا ربا يغفرها. Namun bersama kesadaran kami pun juga tahu kami memiliki Tuhan yang Maha Pengampun. وأنها وإن عظمت فعفوه أعظم. Dan kami menyadari walaupun dosa dan kesalahan kami banyak dan besar, maka maaf-Mu lebih besar. وإن اتسعت فمغفرته أوسع. Walaupun kesalahan kami luas, maka ampunan-Mu lebih luas. فيا من علمتنا هذين العلمين Wahai Allah yang mengajarkan kami dua ilmu dan dua pengetahuan ini, وقفنا بين يديك inilah kami berdiri di pintu-Mu, di hadapan-Mu, فبعزتك وكرمك dan demi kemuliaan-Mu dan kedermawanan-Mu, امحو ذنوبنا بأنوار مغفرتك. hapuslah kesalahan dan dosa-dosa kami dengan berkat cahaya ampunan-Mu, وبدل سيئاتنا حسنات. dan ubahlah kesalahan kami menjadi kebaikan. قال سيدنا الإمام الشافعي رضي الله عنه Berkata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, ولما قسى قلبي ketika hatiku beku وضاقت مذاهبي dan ketika semua jalan keluar sudah tersumbat, جعلت رجائي نحو بابك سلما. aku jadikan harapanku sebagai tangga menuju kepada Engkau. تعاظمني ذنبي Namun aku melihat dosaku besar. فلما قرنته بعفوك ربي Ketika aku bandingkan dosaku yang besar dengan maaf-Mu wahai Tuhanku, كان عفوك أعظما. maka aku dapati maaf-Mu lebih besar dari dosaku. وقد سمع النبي صلى الله عليه وسلم Dan Nabi Muhammad satu kali pernah mendengar رجلا صلى في المسجد ركعتين seseorang yang salat di dalam masjid 2 ثم rakaat. رفع يديه Kemudian dia berdoa. وقال اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي Dia berkata, ya Allah, ampunan-Mu lebih luas dari dosa-dosaku, ورحمتك أرجع عندي من عملي. dan sesungguhnya maaf-Mu dan rahmat-Mu lebih aku harapkan daripada amalanku. يعني ما كان لي من عمل صالح أيا كان. yakni aku tidak memiliki amal soleh apapun juga, وبذل وتضحية وعطاء وفداء بالروح إلى غير ذلك. kebaikan, pengorbanan, segala-galanya yang aku berikan. فليس رجائي في العمل ولكن في رحمتك. Sungguh harapanku bukan dalam amalanku itu, tetapi dalam rahmat-Mu ya Allah. فلما سمعه النبي قال إن الله قد غفر له. Ketika Nabi mendengar doa dan ucapan orang tersebut, Nabi berkata, sesungguhnya Allah telah mengampuni dosa-dosanya. وهكذا بالتعرض لرحمات الله. Dan inilah jikalau seseorang bersikap untuk mencari dan menjaring rahmat Allah. وقد تناقل أئمة في هذه الشريعة المطهرة قصة تتعلق بهذا المعنى. Dan sesungguhnya para imam-imam pemimpin daripada ulama-ulama besar yang ahli dalam syariat ini memiliki kisah-kisah yang mulia. منهم الإمام النووي Di antaranya Imam Nawawi والإمام ابن كثير dan Imam Ibn Katsir وأكابر من أهل التفسير والحديث والفقه والأصول. dan pakar-pakar ilmu hadis, ilmu tafsir dan ilmu usul. اشتهرت بقصة العتبي. Dan yang terkenal adalah kisahnya Utubi يذكرونها عند زيارة النبي محمد. yang disebutkan kisahnya ini ketika beliau ziarahkan makam Nabi Muhammad. وفي التفسير عند قول الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك. Dan ini disebutkan di dalam tafsir ketika firman Allah Ta'ala disampaikan dalam tafsir itu bahwa Astaghfirullah wa astaghfara lahumur rasuluh. Dan datang dengan penyesalan memohon ampunan Allah serta Rasul memohon ampunan Allah. Wajadullaha tawwabar rahima. Niscaya Allah dapati Allah mereka akan dapati Allah Maha Pengampun penyayang. Wadzalika anna al-Utbi rajulun min sulaha'il ummah kana jalisan 'inda al-hujrah asy-syarifah. Yaitu Utbi ini adalah salah seorang dari kaum salihin di umat Nabi Muhammad, hadir ziarah Nabi Muhammad. Faja'a a'rabi yazur. Maka ketika beliau duduk dekat pusara Nabi, ada seseorang yang datang dari pedalaman berziarah. Fawaqafa 'ala al-qabri wa sallama 'ala an-nabi.